Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ ayatı boyunca sağlıq ve hastalıqlar meselesinde yapqan tevsiyelerine ve ögretken tedaviy usullarına Tibbi Nebeviy deyler. Tip tarihında peyğamber tevsiyeleriniñ ve qullanğan usullarınıñ emiyeti büyüktir. Asırlar keçe, yañı ilâc ve tedaviy usullar ayatımızğa kire, lâkin peyğamberimizniñ tedaviy tevsiyeleri ep aktual qala. Allahu Teala Quran-ı Kerimde şöyle buyuralar, Ve nunezzile minel Qur'ani ma huve şifaun ve rahmetun lil mu'minin. Biz Quran-ı Kerimde insanlar içün şifa ve rahmet yolladıq, dey Allahu Teala. Demek, bir adam hasta olduğı vaqıt, evvelâ, birinciden yapması kereken şiy nedir? O, Şafi olğan Allahu Tealâğa qollarını kötermege, Oğa dua etmege, Ondan, inşallah, şifa beklemege. Amma, tek bunda qalmağa da olmay, elbette, yani tek duanen iş bitmey. Başqa bir hadiste, misal içün, Peyğamber Efendimiz, aleyhisselâtu vesselâm, ne buyuralar? Deyler, üç şeyde tedavi bardır, dey. Birincisi, dey, o, mına, bizim bildigimiz qan aldırılması, hacamat, hicama, ekincisi, bal şerbeti, dey, ve üçüncisi, ateşnen o yerge yaqtırmaq. Amma Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm ayttı, bu üçüncisini, yani külnen yarağa yaqmaqnı men sizge yasaqlayım, dep buyurdılar. Dünyada yüz bergen vaziyet sebebinden insanlar öz sağlığına daa muqayt yanaşıp başlağanlarını köre bilemiz. Çeşit menbaalardan virustan qorçalanuv usullarını araştıramız. Lâkin asılına baqacaq olsaq, daa 1400 yıl evelsi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem fırçı, mendil, yüzbez ve taraq kibi şeyleriniñ er kesniñ ayrı şahsiy eşyası olmaq kerekligini bildirip, gigiyenanıñ temel printsiplerini bildirgen edi. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ yanına bir dane adam keldi ve ayta, Ya Resulullah, dey, bir qardaşımıznıñ başı pek ağıra, ne yapsın, dey. Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm dey, qan aldırsın, dey. Yani hacamat dedigimiz, yani qan aldırma şeyini başqa yapsın, dey. O yaptı onı, başı keçti. Ya da, misal içün, başqa bir adam Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ yanına keldi, dedi, Menim ağamıñ qursağı pek ağırta, dayanıp olamay, ne yapsın, dedi. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm oğa ayttı, Bal şerbetini içsin, dedi. Quran-ı Kerimde de Allahu Tealâ, misal içün, bal aqqında ne ayta? Yehrucu min butuniha şerabun muhtelifun elvanuh fihi şifa, dey. O, balqurtların, dey, qursaqlarında renkleri farqlı olğan bal çıqa, dey Allahu Tealâ. İşte o balda siziñ içün şifa bardır, dey. Ondan ğayrı, misal içün, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, bu çörek otu ayttığımız tmin, dey, o, dey, ölümden başqa er bir hastalıqqa bir çaredir, dey. Ya da, misal içün, kene de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ yanına bir adam kele, dey, Közlerim avurta. Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm oğa ayta, Sürme yaq, dey, közlerine, o, yardım eter. Ya da başqa bir hadiste başqa bir adamğa, dey, trufel dedigimiz, yani, misal içün, mantar öse, onıñ suvu, gribnoy sok, onı, dey, tamız, dey. O tamızdırdı ve onıñ közü iyileşti, közüne yahşılıq keldi. Bugün biz öyle pandemiya vaziyette bulunamız ve bizge öyle tevsiyeler bereler doktorlar ve alimler, mesafe tutmaya, maska kiymeye, qolların yuvmaya. Birinci bir öyle bir yol, bu ağız ve burun yoludır da. Tek öyle bir nenen kire, nasıl aytalar, vozduşno-kapelnıy yolnen kirgen hastalıq içün kerek çoqça ağızın ve burun çayqamaya. Areket yapmaq kerek, çoqça yürmek, sportnen oğraşmaq, taze avada yürmek ve suv içmek. Er kün insan bir yarım, eki litre suv içmek kerek. Resulüllah ortağa qoyğanı sağlıq ve temizlik qaideleri, tevsiye etkeni tedaviy yolları zemaneviy tibbiyatqa ışıq saçqanını eminliknen ayta bilemiz. Asırlar evelsi eñ birinci saflarda musulman alimleri tura ediler. Sadece İbn Sina da onıñ kitaplarınen 600 yıl devamında bütün Avropa tibbiyetini ögrene edi. O tevsiyelerini mutlaq sünnetten alğandır ve kendi tedqiqatlarını yapqandır. Uydurılğan neler, aletler, cerrah aletleri bu tamam İbn Sina uydurğan bir aletlerdir. Evel qullana ediler ve bugün bu aletlernen qullanamız. Muhammed Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem insan sağlığınıñ qorunması içün er zaman diqqat etken ve digerlerniñ sağlıqlarını ihmal etmemelerini istegen. Peyğamberimiz bu mevzuda pek hassas davranğanını qayd etmek kerek. Hadisleriniñ birinde o böyle buyurğan, Kim bilgisi olmağan alda ekimlik yapacaq olsa, ketirgen zararınıñ bedelini de ödeycek. Alim olğan, mütehassıs kimselerge muracaat etmek kerektir, çünki Allahu Teala elbette Quran-ı Kerimde ne ayta, Fes'elû ehle-zikri in kuntum lâ ta'lemûn, Siz bilmeseñiz, bilgin kimselerge muracaat etiñiz, olar sizlerge çıqış yolunı köstersinler. Resulimiz er dertniñ bir dermanı bar olğanını añlatqan. Yeter ki, beslengenimizge ve ayat tarzımızğa diqqat eteyik.